namni beekaa hokkolu irraanfatee lama jeta jira. Abadan namni rabbii isaa qabata. Jiruu duniyaa rabbiin turaan balleessu. Bilaashin rabbiin dhabin. Nuti duniyaa feenaa duniyaan nu jibbite duuba. Hatabadhunaa seema. Takka fuula akkana garagalteetu sillaallee duubumaa jala fiiguu jirra malee. Eegillee qabuu daddarbe odoo horiinuu. Hatabe anaa seema. Amma dulloomta amii maal jennaan jii odoo waan takkan gara dulloomta. Hatabadhunaa seema. Nama hedduu dulloomisi dura. Oduma nyaatee dhuguu oduma fiiguu dulloomee du'e. Waan ukkatee keessa hin jirre fal'aan hin fuudhu. Bilaashin rabbiin dhabin. Bilaashin rabbiin dhabin. Bilaashitti akhiraan dhabin. Bilaashin diiniin dhabin. Jiruu tana namoonni jiraata tana. Namoonni hojii jiraatu jira. Wanni ati amma halkanii guyyaa hirriiba dhabdee kophaa fidde takka hin jirtu. Mee maal fidde nagarsiisime? Bara hawaasa kanan beekamee maal fidde nagarsiisime? Jiruun tanuma namoonni jiraatu. Nuti immoo isii jecha rabbii dhabne, isii jecha diin dhabne, isii jecha salaata dhabne, waan rabbii hunda dhabne, isillee hin arganne, rabbillee ni dhabne jidduu lafatti. Isinii gala asaabul kaaf? Amma waan anjii kun isiniif galaafi. Baraan sitti farrisutti jiru bar, wahuma sitti himuu jira malee. Maali falli? Abadan namni rabbii isaa qabata. Jiruu duniyaa rabbiin turaan balleessu. Abadan jiruu hanga jirtu san jiruu nagayaa tadiin rabbis jiraachisa. Jiruu san rabbis duraan balleessu. Yommuu isa darbitee itti kutte tolfadhu siin jaa, tolfadhu akka beektu. Namoonni tokko tokko sheekha haa rabbii uumbeene jiruu haa qabu hin jiru. Siifi isaan tokkoofi. Yoo akkas ta'uu feete, atis gaa rabbii wallaalteef irraa kutuu qabda jechuudha. Ati beekaa hokkoluu jirta ni beeyta, dubbii akkataa isii ni beeyta, beekaa hokkoluu jirta. Abadan namni beekaa hokkoluu kun hin milkaa'u. Ati binaas. Naggaadee dur oriitee ribaa guuraa turte. Ta islaamaatii fi ta biroolleen naggaadeen islaamaa tamaraatti illee wajjiti seenti. Ta islaamaatun ribaa guurti. Namtichi kun ni arkata, ha islaamaa kun ni dabalu. Ni khasaarawu. Maaltu akkas godhanii beeyta? Hogguma deemu sanuu akka sirriitti hin jirre uf beekatu. Wanni hokkolaatti deeman hin milkooytu namaa. Ati binaasii baa hin milkooytu. Kun immoo huma muratee itti deemu jira. Waan nagaatti beekaa. Watak garaa murannoon seene. Kunni milkaa'u kunni kufeedu. Kana maaltu kuffisa? Amantii xiyya cabseetiin jira. Rabbi nan dhiisu jechaa hokkolaa deemu jira. Hogguma san fashaleewu. Hogguma san kooti. Masii galaa nama birooti wajuuf wal hin qixxeessin. Ati rabbitti amanta, nabitti amanta, quraanatti amanta. Dhiifama siin godhu rabbiin akka fedhe akka fedhe olii gabbataraanu.